Mālō e lako fiefia hau e fonua, ʻoku maʻu foki ʻa e Taʻahine Kuini ko Nanasipauʻu, pea mo e Fale Haʻa Moheofo. Lelei ʻa e Tonga kotoa, Laumālie Hauʻeki. Pea ʻoku ʻoatu e talitali lelei ki he tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope, ki heʻetau peesi live streaming ʻa e Broadcom FM, 87.5 Broadcasting. Ko e polokalama ko ia ʻo e pō ni, ko e fakahoko foki ia ʻa e koniseti Hala Fononga ki he Senituli. Ko e fuofua fakahoko eni pea mo e kamata eni ʻo e koniseti. Ko e fakahoko foki ia ha tātānaki pea mo ha lukuluku ʻo ha ngaahi tokoni ki he teuaki ko ia ki he ʻaho ko ia kolisi Senituli, taʻu 100 ʻo e ako. Pea ko eni, ʻoku mau ʻi Lavengatonga ʻi he pō ni. Ko e ʻamanaki ke fakahoko ʻa e koniseti pea mo e uiui ʻi he longolongo kātoanga ko ia ʻi he taʻu 100 ʻo e Senituli ʻo e akoʻanga Kolisi Kuini Sālote. Mafimafi ko ia ʻoku ʻaʻana, pea mo ʻene fokotuʻutuʻu ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakatahataha mai he pō ni. Fakatapu atu kia Luseane Toueka, Lady Toueka Luseane Luani, pea mo houʻeiki hotau fonua. Fakatapu atu Likuola, pea Keviki ʻo Tukuʻaho. Fakatapu atu Vaenō, pea kia Siutaka. Fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki faifekau, faifekau ʻo e Kaliko Māvaetangi, haʻu mai faifekau ʻo e Makatola Maui, pea ki he faifekau ʻo e Funga Laulea, haʻu mai faifekau ʻo e Potungāue. Fakatapu mavahe pea mai e Palesiteni Ako, Reverend Doctor Ungatea Fonuakata, pea ki he Puleako ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, Faifekau Sela Latailakepa. Fakatapu atu ki he fakafofonga e toʻu ako ʻo e Taʻahine Kuini, Vaiola Palo, Palo Vaiola, Sukei Lakumālie, pea ki he Sea PTA, Alisi Tuipulotu, pea ki he kau kolisi tutuku kotoa pē, he sekelitali ʻa e kolisi tutuku, Vika Fusimālohi. Tuku muʻa ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu naʻa ku fai ʻanenai, kae kamata e feinga paʻanga ʻo e pō ni, ʻoku ou laveʻi pē kuo mou ongosia ʻi he tali, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou tui pē kuo maau mālie ʻa e pō ni. Tuku ke tau hoko atu ʻa e feinga paʻanga pō ni, ʻoku ou kole pē muʻa ki he tangataʻeiki faifekau, ʻia Holofoni ʻAukafolau, fakamolemole mai ʻo fai haʻatau lotu. Pea ka hili pē ia pea fai ʻetau lea talitali. ʻOsi pē lea talitali kuo tau tuku folau leva. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻAfiona he meʻa hono kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ke aoniu pea ke fakaleveleva, ʻo tatau pē ʻi taimi ʻo aʻu foki ki ʻitāniti. Ko homau fakakoloa koeʻuhi ko e kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻo ke fakahoko ʻa ʻemau ʻamanaki naʻe toka ki ai ʻa e Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē, Kolisi Kuini Sālote, koeʻuhi ko e ʻaho ni. Ko eni kuo mau tā e ʻuluafi e kamataʻanga ʻo e feingaʻanga. Fakafetaʻi, ko koe ʻoku mau kau mo ia he hala fononga. Fakamoʻoni pē he hala fononga kuo mau fou ai, ʻa e kau pilikimi naʻa nau kau pea mo Hoʻo ʻAfio, naʻa nau ikuna noa. Ko e pō ia ko eni, meʻa heni houʻeiki, Palesiteni Ako kae ʻumaʻā e Puleako, kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku Kuini Sālote, ke mau kau fakataha he pao mo toloaki e fatongia mo e vīsone kuo fai mei taumuʻa, koeʻuhi ko e ako lolotonga pea mo e teuʻi ʻo ʻemau fānau. ʻEiki, mau lotu ki Hoʻo ʻAfio ke ke tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ni. Tuku muʻa ke hifo Laumālie Māʻoniʻoni ʻo lotolotoi ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻemau kau pea mo Hoʻo ʻAfio, te mau ʻilo ai ʻa e lelei ʻo e feʻao pea mo Hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ē ʻi he pō ko eni, tokoni mai kiate kimautolu. Hapai atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni, taki muʻa ai ʻa e ʻAfiona. Mau kei hapai pē ʻa e fatongia ʻo fakamoʻoni, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga pē kimautolu, ʻoku mau fai pē kimautolu ʻa e meʻa totonu ke mau fai. Mau fai ʻa e lotu ni tuʻunga pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kau fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, kuo lava ʻa e lotu kamata ʻo e feinga paʻanga pō ni. Tau kole ki hono hia Silaima ʻAukafolau, molemole mai ʻo fai ha lea talitali. Fakamālō e faingamālie kuo ʻomi moʻoku, tapu pea mo Lady Luani. Pehē ki he ongo puleako ʻo e ako māʻolunga ange ko Tupou, pea pehē ki he ako Kolisi ko Kuini Sālote, pea ʻoku ou kole pē ke fakamalumalu atu he fakatapu kakato ne ʻosi hono feia he lea talitali ʻo e pō ko eni. Kae ʻatā pē moʻoku lea fakafeʻiloaki ʻo e pō ko eni. Kae ʻatā moʻoku ke u fai ʻa e lea talitali ʻo e pō ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e kolōlia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia ko ʻene fakataulama ʻetau ngaahi moʻui, hangē ko ia ko e lotu lelei ne tau kamataʻi, naʻe fakamohe mei ʻulu ʻa e pō ni. Ka ko ʻetau kau ai, pea tau lave ai, ko e ʻofa mātata pē pea mei taʻehāmai. ʻIkai ha lea lelei ʻe maʻu ʻe he Tuʻaliku ke fai ʻaki hano talitali kimoutolu, kau taʻahine. Kuo mou afea mai ʻa e kiʻi tetepu ni. Pea mau fifili ai pe naʻe makatuʻunga he hā hono fili kimautolu ke mau kamata mo tā e ʻuluafi ʻo e kātoanga feinga paʻanga ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea mau ʻilo ai homau monū pea mo homau koloa ʻo makatuʻunga ai ʻa e fiefia mo loto māfana he pō ko eni. Ko hoku fatongia ko e lea talitali. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu taʻahine Lady Luani, kae ʻumaʻā ʻa e ongo taʻahine faifekau, pehē ki he hoa ʻa e kau faifekau, pea pehē foki ki he kau fakaʻulunga Tonga. Mo kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi fofongaʻi faʻē, ka ko e kau ako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he pō ko eni. Pehē ki he kau maʻu lakanga, pea mo e kau ifi, te nau fai hono fakafiefia ʻi hotau pō. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu ki he pō ko eni. Fakamolemole atu pē kapau ʻoku siva hoʻomou ʻamanaki pea mo e fatongia ʻo e pō ko eni. Naʻe ʻikai haʻamau lelei ʻe toe tuku, ko homau ʻosiʻosinga mālie pē eni. Fiefia lahi foki e finemotuʻa ni. He neongo naʻe ʻikai ke te lave he monūʻia ke te fakakaungātāmaki he ako he Kolisi ko Kuini Sālote, ka kuo te takai fala mai ki he fungavaka ko eni, pea kuo te lau ai pē hoto monū. Taha mo e tuʻukimuʻa ʻeku fiefia ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku lolotonga fai foki ʻemau kiʻi fakavelevela ko e ʻamanaki ʻemau kiʻi kātoanga ki he taʻu foʻou. Pea ʻoku ʻiloa pē ko e Tokelau. ʻOku ou fiefia pē au ke toe kau atu ai pē pō ni. Ka fai atu siʻamau fakatangi he ngaahi kolo kotoa pē, pea mou manatu mai ki he pō ni. Tau uma taha, pea tau toʻo fakataha, pea hoko ia ko e fuʻu matuʻu mālohi ke lava ai e ngaahi fatongia ʻoku fakaʻamu ki ai hotau kau taki he ngaahi fungavaka kehekehe ʻoku tau ʻi ai. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou talitali lelei moutolu he pō ko eni. Fakatauange pē te tau maʻu ha kātoanga fiefia ʻi he pō ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, kuo lava ʻetau lotu, lava ʻetau lea talitali, tau hoko atu eni ki heʻetau ʻa e ʻuhinga ko ē ʻo e pō ni. Teuteu mai ʻetau lunga fakaava, ʻa e teunga fakaava ʻo e pō ni, ʻe fai ia ʻe he kiʻi fānau ako ʻe toko tolu, ʻoku nau ako he Kolisi ko Kuini Sālote, pea mei Lavengatonga ni, pea pehē ki he kau kolisi tutuku, pea pehē ki he siasi. Sai, mou kātaki ʻo tā pē ʻetau fasi ka tau talitali ai. Taimi tatau pē, teuteu mai pea mo e ʻū tāʻolunga ko ē, hangē ko ē naʻa ku fakalau atu ʻanenai, hili pē ʻū tāʻolunga Haveluliku, Fatumu, pea tā tuku leva ʻa Hasini. Fusi e taula, ka tau folau, pea ko e folau e pō ni, ko e mau paʻanga, kātaki, tau fononga pē mo e pō ni, ʻe fiemaʻu ʻaupito ʻaupito ke ʻi ai ʻa e sēniti pea mo e fakatangi fai pea mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Fakatuʻunga ai e meʻa mai ʻa Leni Ioane, kau mai ʻa e ʻOpiako pea ki he Tongi Kolisi Tutuku, pea mo ʻetau fānau ako. Kātaki ngaahi faʻē kotoa pē ʻo e fale ʻo Mātiu, ko ʻetau taimi eni. ʻIo. Teuteu mai mo e kau tāʻunga. Kau mo e uāleti ki ʻolunga, ʻoua te fakakaukau ki he te foki puasini ni ka tuapi. ʻE, koniseti ena kuo kamata pea ʻoatu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi heʻetau live streaming ʻi he efiafi ni, ʻi heʻetau peesi ko ia ʻa e Broadcom FM 7.5 Broadcasting. ʻE, mau kiʻi fānau eni toko tolu, nau lolotonga ako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Tā mai fasi, teuteu pea mo e fakapale. ʻIo. ʻE ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange, ko e toko tolu ko eni, naʻa ku kei ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻi lolotonga ni. Ko Lilo Lampeti, ko Tupou Vakapuna Junior, kae ʻumaʻā foki ʻa Sela Kite. ʻOku nau fakahoko atu e tāʻolunga fakaava ʻo e Malali Feinga Paʻanga ʻo e efiafi ni. Tuʻu maʻu, tuʻu maʻu, tuʻu maʻu pē. Ke tau fanongo ki he tēpile, ko e fika ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai, ka ʻikai ke aʻu ki ai, ʻe tā pē ke maʻu. Tā, tā e pasi, kae kei fakamāʻopoʻopo e tēpile, pea mo e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku ʻi ai. ʻIo. Kei fai pē fakapale, manatuʻi ko e pō ni ia, ko e pō ia ʻo e paʻanga. ʻOku fiemaʻu ʻa e sēniti koeʻuhi ko e langa fakalakalaka e ako. Fakatoka e meʻa mai ʻa Lady One, kau mā. ʻA e ʻEseli ako, pehē ki he kau puleako, ko e tutuku, pehē ki he tau fānau ako. Ko e fakatangi ʻoku fai, fakatangi mai pē kiate koe. Ka ki kuku, kuku ke ʻomi. Koeʻuhi ko e fiemaʻu ia mei he ako, ko e meʻa naʻe fiemaʻu. Ko e lave lelei pē ia he ʻoto fale Siasi Uēsiliana. Ko e fakafalala ʻoku fai pē kiate koe. Ko e hā ha ʻofa ʻoku fai ki he pō ni ʻo tānaki. Ke foki ia pea mo e ʻEseli ako, kau mā e puleako, kau ko e tutuku. ʻO fai ʻaki ʻetau ngāue. Hono langa ʻo e ngaahi fale, koeʻuhi ko ʻetau fānau ʻi he lolotonga ni kae pehē ki he kahaʻu. Lava taulunga ko eni, teuteu mai taulunga Makatola Maui. Kei fakamāʻopoʻopo e taulunga ko eni. ʻIo. Talitali lelei e kāinga mei Makatola Maui. Tau fānau, tau kei fakaongoongo pē ki he tēpile, ʻoua leva te mou fuʻu movete kae fakapapauʻi mai ʻetau tauʻolunga. Hoko atu pē tā ʻetau pasi ʻatautolu fai fakavelavela. Toe pē fai tauʻolunga ʻe tō. ʻIo. Mālō pē tēpile pea fakahoko mai. Taimi tatau pē, teuteu. teuteu pē ke toe fakaava ʻetau uāleti mo ʻetau peesi. ʻIa, ʻo foki ki he tēpile. Taimi tatau pē ia ʻoku teuteu mai ʻa e faiakalotu ʻe tolu ko ē, kuo vahevahe mai mei kolo. ʻE Makatolo Maui, kau mai Funga Laulea, pehē ki he Kaliko Māvaetangi, ʻIo. Ko e tutuku kotoa pē ia ʻa e, ko e kiʻi kolo ni, ʻoku fuʻu tokolahi pē ia, pea ʻoku lahi ia ʻoku ʻi muli. Ko e pē kiʻi fānau pē eni toko tolu ko ē naʻa nau tāʻolunga atu ko ē ʻi muʻa ni, ko e kiʻi fānau pē ia. Sai, tau hoko ki he tāʻolunga hoko, ko e tāʻolunga ia pea mei Haveluiku. ʻIa, ko e kiʻi fānau ako ʻe toko tolu heni, ko Lilo Lamipeti, Tupou Vakapuna Junior, pea mo Sela Kite. Kinautolu ia naʻa nau fai ʻa e tāʻolunga ʻo e pō ni. Kātaki ʻo tō mai ʻa e meʻa ko ena ka tau hoko atu. Teuteu mai pea mo e tāʻolunga hoko, tāʻolunga ia ʻoku fakaʻilonga mai ʻa e faifekau Fatumu, Funga Laulea, ke fai ʻenau tāʻolunga. Kātaki, maau pē, tuku mai leva ke haʻu ʻo fakahoko mai ʻa hoʻo tāʻolunga. Ko e tāʻolunga, ʻa e tāʻolunga fakaava, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,547 sēniti ʻe 50. 10,547 sēniti ʻe 50. Tāʻolunga fakaava ia ʻo e kātoanga ʻo e pō ni. Sai, tau hoko atu, hoko atu ʻa e fiefia ʻo e pō ni. Tau kei talitali pē ki he faiʻanga lotu ʻe tolu ko ē ʻoku kei toe. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko ʻene maau mei ha tāʻolunga ia, pea hoko mai. Kātaki ʻo meʻa mai pē ʻo fakahoko ʻa hoʻo tāʻolunga, fakahā ʻa hoʻo ʻofa. Pea hoko atu ʻa ʻetau fiefia ʻi he pō ni. Toe pē ʻetau foʻi tāʻolunga ʻe tolu. Ko e fakaʻamu ia ke tānaki ʻa sēniti ke siʻi meʻa atu pea mo e fononga pea mei he kosi ko Kuini Sālote. Fakakakato ʻaki hotau fatongia. Tupou Kolisi ke ke tuʻa ke tuʻa, ʻi ha fai e fainga, ko e ikuʻa ke uta, ke tuʻa ʻi hoto kusi, ʻo tau ʻi ʻOtua ko e tatau ʻi, ʻa e makalanga ke ua. Lolotonga ko ē e fakameʻite ʻa e kau fefine, ne u feinga pē ke laulau atu pē ko e kiʻi lisi ia ko eni, ko e kiʻi lisi eni naʻe maʻu pē he kiʻi tuʻapepa ko ē, tuliki ko ē. Ka ko e feinga pē ke ui atu e kiʻi lisi ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku fuʻu kakato fēfē ka ko e konga pē eni ʻo kinautolu ʻa e kau muʻaki pea mo e kau kolisi tuku ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻi Lavengatonga ni. Ko e, ʻi ai ʻa Vaifonu Potavaine, ko Lesieli Vaea, ko Sene Vaea, ko Lesieli Vaea, ko Vaifoʻou Potavaine Junior, ko Maʻu Vaea, Matelina Sau, Lata Sau, Sepiuta Talakai, Neomai Talakai, Palu Sau, ko Vaifoʻou Kite, Ungatea Kite, Falekakala Kite, Seine Kite, ko Vika Tone. Paʻanga ʻe 1,101, 116. Ko e 1,116, ko e fika kovi ia ʻi heʻetau lau faka-Uēsiliana. Ko e himi 1,116, ko hono himi, ko e moʻoni ko e kovi ia, ʻoku ʻikai te u faʻa fufū. Ko ia, taaʻi mai pē ha fasi ia ʻa Haveluliku, ke taaʻi mai pē ha fasi ʻa Haveluliku, mo mau tāʻolunga. ʻAi pē ha kiʻi tāʻolunga naʻa maʻu pē ha kiʻi koini ke tokoni ke 1,100 tupu ko ē. Kau, ʻai ni ia. ʻIo. Haveluliku. Hinga Haveluki kotoa ki loto he lolotonga ni. ʻE feinga pē ke toʻotoʻo atu pē kiʻi lisi ko eni ke ʻosi, ʻi muʻa pea toki hoko atu ko ia e polokalama ko ia e pō ni. ʻOku kau ki ai pea mo ʻAsinate Tonga, ē? Sālote ʻAukafolau, Maile ʻAukafolau, ʻo Salina ʻAukafolau, Punalei Vakapuna, ʻo Tupou Vakapuna, Suli Vakapuna, Taufa Fonua, Takavao Fonua, ʻo Takavao Fonua Junior, ʻUniva Fonua, Taufa Fonua, ʻe foki ʻa Fangalilo Fonua. Ko Mele Mōlia, Tupou ʻAkuila, Mele Fehi Halalilo, Husene Halalilo, Uinise Lupe Halalilo, ko Lusia Tone, ʻAlolua Tone, Melalisa Tone, Patusia Manofetoa, ko Liliani Tupou, Pekatolia Hafoka, ʻUniva Tupou, Loleni Hafoka, ko Piulona Nania Nai, pehē kia Selangahe Fīnau. Meletilini Fakavā, ʻAsivaima Mōlia, ʻAsinate Mōlia, ko Hangale Siale, Linita Mafi, ko Mele Pasi Mafi, Tonga Vaitohi, ko Foloki Vaitohi, Teumu Vaitohi, ko Vaioika Vaitohi, Sālote Vaitohi Junior, Manosivi Vaitohi, Sālote Vaitohi Junior, pehē foki kia Loisi Havea, Tuatangi Havea, Naloto Havea, ʻAlisi Taukai Junior, pehē foki kia ʻAna Holoʻia, ko Venise Holoʻia, Paea Holoʻia. Poupou ki he faifekau. Pea mei he makataula Maui. Pehē ki he kiʻi kāingalotu mo e kau ko ē ʻoku tuku ai. Hā Sēniti Ualamaʻu, ko Tui ʻoku. ʻIo, maʻu ai e kiʻi paʻanga ʻe 1246. 1246, fakamālō atu he maʻu paʻanga. Tau hokohoko atu, kuo toe pē ʻetau foʻi tauʻolunga ʻe ua. Kātaki ʻo hokohoko mai. Pea ʻoku mou lave ki ai ʻanenai, kuo ʻosi ʻetau ongo tauʻolunga ʻe ua. ʻUluaki tauʻolunga naʻe paʻanga ʻe 10,547. Tauʻolunga hono ua paʻanga ʻe 1246. Toe tauʻolunga ʻe ua. Fakamanatu atu pē e ʻuhinga e fou mai ko eni, ko e fakaʻamu ke maʻu ha sēniti, ke langa fakalakalaka e ako. Ko ia. Ke ʻi ai ha sēniti ʻoku ke lava mai mo ia, ʻoua te ke toe fakakaukau ke ke toe foki mo ia. He ʻe tō ia he hala. Kātaki pē, talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻo pē. Fakatauange pē ʻoku kei aʻutaki lelei atu pē ʻa e fakamafola ki ho loto fale. Fakatapu atu ki he taʻahine ko Luseane Luani. Fakatapu atu ki he talēkita ʻo e ako tesiale ko Tupou, Toketā Ungatea Fonuakata. Tapu atu ki he puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē, kau kōmiti. Fakatapu atu ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau sētuata, kae ʻumaʻā e kolisi lolotonga, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku ʻo e ngaahi kolo ko eni, tau kau fakataha he pō ni. Kae ʻatā pē muʻa ki he finemotuʻa ni ke u kiʻi fakahoko atu pē ʻa e tauʻolunga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kolisi lolotonga, pea mo e kolisi tutuku, ʻa e kiʻi kolo siʻisiʻi taha ʻi Tongatapu ni ko Fātumu. Ko ia ʻoku mau ʻi heni pē, pea mo e ngaahi mātuʻa ʻo e kolisi lolotonga, ʻoku ʻi ai e kiʻi fāmili kolisi lolotonga ʻe nima mei Fātumu. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau kolisi tutuku ʻe toko 34. Ko e kau kolisi tutuku ko eni, ko e kolisi tutuku pē ko ē ʻoku nau lolotonga nofo ʻi Fātumu he ʻaho ni. ʻOku mau laveʻi pē ʻoku tokolahi e kau kolisi tutuku ʻi muli, kae ʻumaʻā e vahefonua tahi. Pea ʻoku mau laveʻi pē ʻoku ʻi ai pē honau ngaahi fatongia, ka ʻoku ʻikai ke Taʻofi ai e ʻofa pea mo e manatu mai ʻa e kau Kolisi Tutuku kotoa pē ʻo Fatumu he ngaahi vahefonua kotoa pē. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē, naʻe fai pē kiʻi tātānaki ʻa e Kolisi Tutuku, koeʻuhi ko e ngali fakatuʻupakē nai ʻa e loto ʻa e kōmiti, pea mo e poate, pea mo e kau Kolisi Tutuku, Kolisi Muʻa, ke kamata ʻemau kiʻi feituʻu. Pea neongo pē ʻene fakatuʻupakē, mau talangofua pē ki he tuʻutuʻuni kuo fai mai, ko ia, ko e hā pē meʻa te mau lava atu he pō ni. Naʻe fai pē kiʻi tātānaki ʻa e toko tolu fā ko eni, mo e kiʻi fāmili ʻe nima ko eni ʻa e Kolisi Lolotonga. Fakamolemole pē te u ui atu pē ʻe au. Ko e ʻuhinga, kapau ʻoku meʻa mai ʻa e kau Kolisi Tutuku he ngaahi feituʻu kehekehe Fatumu, pea ko e niʻihi pē eni ʻoku nau ʻi heni. Ko ia fakamolemole pē fakalōloa, ka te u kole pē ke ui atu pē muʻa ʻa e kau Kolisi Tutuku kae ʻumaʻā e Kolisi Lolotonga ʻa Fatumu. Ko e Kolisi Lolotonga, ko Mele Fusi Pekipaki, ko e ongo kiʻi tautehina eni, mo Nāsinu Pekipaki. Ko ʻAmelia Fonua, Mele Tonga Faʻu, ʻAmelia Pongia, mo Soana Ikaʻila. Ko e ngaahi fāmili ia ʻo e Kolisi Lolotonga. Ko e Kolisi Tutuku ʻoku ʻi ai e toko 35. Te u lau vave atu pē. Ko Kalolaine Veilofia Feʻaomoeata, Leaʻelopa Feʻaomoeata Koloamatangi, Pauline Manoa Feʻaomoeata, ʻAna Tameifuna ʻAhokava, ʻUnaloto Taukiʻuvea Feʻaomoeata, Sala Feʻaomoeata, ʻUnaloto Taukiʻuvea Saafi, Louna Taukiʻuvea Junior, ʻAne Taukiʻuvea, Mele Mafi ʻAtonio, Meleʻana Tupou Talau, Seluvaia Piukala ʻIkaʻila, Neomai Talakaisete, Pauline Fakavā Molou, ʻAmelia ʻOtufangavalu, ʻAmelia Vakameitangake Kaulave, ʻIkatonga Fīnau Helu, Siu Leone, Sālote Kolomalu, Sina Likuʻā Kolomalu, Hufifale Nisa Fīnau, Taufa Fonua Vahe, ʻUngatea Kite Maile, Monika Maile, Kalisi Veilofia Taufa, Mafi Feʻaomoelotu Veilofia, Vika Heilala Mahe, Vaisioa Tautuiaki, ʻAlilia Lavemai, Lavinia Tuʻuholoaki Pongia, Melefinau Tuʻuholoaki, Vaikalafi Tuʻuholoaki, Malia Moala Tuʻuholoaki, Melefinau Tuʻuholoaki Junior. Pea mo Losana Tuʻitupou Fonua, ko e toko 35 Kolisi Tutuku, pea mo e ngaahi fāmili ʻo e fānau ako Kolisi Lolotonga ʻe toko nima. Ko ia naʻe fai pē tātānaki ʻo maʻu e kiʻi sēniti ʻanepō. Ko ia naʻa lele atu ke fakahū atu ki he ʻōfisi, pea fakahoko mai ʻe he kau taki, talamai, ʻE Mele, kuo fuʻu tōmui hoʻo haʻu mei hoko e tolu. Pea u talaange, fakamolemole, koeʻuhi pē ʻoku ou kei ngāue, kuo ʻi ai pē hoku fatongia ke fai. Ko e toki ʻatā pē eni mo e maau mai nautolu kiʻi sēniti, pea tuku mai leva ia ko ē ki heni. Ko ia, ko e kiʻi sēniti ko ia naʻe ʻosi tātānaki ia, naʻe maʻu pē ʻemau paʻanga ʻe 9,700. 20. ʻAnepō ia. Ka ʻoku teʻeki ai ke tānaki ki ai e pō ni, ʻoku ʻi ai e ʻofa kuo ʻosi fakahoko mai mei he Talāsiti ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Faʻatumu. Ko e paʻanga ʻe 2,000 naʻe fakahoko mai. ʻE faifekau he pō ni, kae toki ʻoatu pē hono fakakātoa. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga, ko e Kolisi Tutuku pē, fai pē ʻe he tokotaha e tauʻolunga fakakātoa e Kolisi Tutuku. Mālō Mele, ko e tauʻolunga ia pē mei he kau Kolisi Tutuku, fānau ako pē Funga-Laulea. Kimoutolu ko ē he ope ʻoku mamata mai. Kuo ʻosi tuku atu e polokalama ʻa e Puleako. Kuo ʻosi tuku atu e polokalama ʻa e Puleako. Mou kātaki ʻo kau mai. Mou kātaki ʻo kau mai ki he ngaahi faiʻanga koniseti ʻa ia ʻoku kamata ia he pō ni. Mālō. Mou fanongo kotoa pē ki he tekiteki ʻo e taʻalunga ko eni. Fakafiefia ko hono teke ʻa e mataʻifika kamata ʻo e feinga paʻanga ʻa e Kolisi ko Sālote. ʻOku ou tui he lava e pō ni e vakai mai ki he ngaahi kolisi kehe ko ē, te nau teke ʻa e ngaahi fika ko eni ke ʻalu ki ʻolunga. Fakamālō atu, Mele Kauma, kau kolisi tutuku kotoa pē, pea pehē ki he fānau ako. Pehē ki he faifekau pea mo e siasi. Pea mo e ʻofa kuo mou fai. Koeʻuhi ko e feinga paʻanga ʻo e pō ni. Tonga naʻa ke tō. Tonga naʻa ke tō he faingamālie mo e ʻofa ki he feinga paʻanga ʻo e pō ni. Moutolu mei fonua muli, mou kātaki ʻo kau mai. Kau mai he ko e fononga eni ʻa e feinga paʻanga. Heʻikai toe foki ia. He naʻa ku sina tala atu pē, tala atu pē, ʻuta ki Mālō lahi, mālō e maʻu paʻanga, mālō e ʻofa. Ko e potu ʻoku ʻaoʻao hē, ʻe maʻu moʻoni ʻa e ʻōvele. JLJ. Mahino ʻoku fai poupoua ʻaupito pē ʻa e feinga paʻanga mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Meʻa mai ai ʻa Lady JLJ. Ke tau kau fakataha ʻi he teke ʻo e feinga paʻanga ʻo e pō ni. Funga Laulea ia pea mo ʻenau tauʻolunga. Ko ia ʻoku mou lave ki ai, kuo tō e paʻanga ʻe 10,000 ʻi he tauʻolunga ko eni. Mālō e teke. ʻA e māfana ʻo e feʻanga mo e feinga paʻanga. Pea mei he kau ʻapiako. ʻApiako eni ʻoku tau ʻofa ai. Tau fānau eni ʻoku nau lava mai. ʻIo. Pehē ki he siasi. Tape, tape, masi, tape, masi, ʻoku kei māfana pē ʻa e feʻanga ʻo e pō ni, pea mo e ʻofa ʻoku fai. Tā mai vai. Haʻu ke ta ʻevaki. Hoko atu mo tā. Hono mai lesa, hono mai Mālie. Māfana e feʻanga ʻo e pō ni. Fiefia e ngaahi faʻē. Vakai ki heʻenau fānau. Lava mai mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Mālie, mālie. Pea mai e taʻahine ko Lady Viliani. Ko e koniseti fiefia ia ʻo e pō ni. Pea ʻoku mahino ʻe tā e ʻuluafi he vahenga hake. Taulunga ʻa e faifekau, kau mai kau kolisi tutuku, fānau ako pea mei he Funga Laulea. Pea tau toki hoko ki heʻetau taulunga tāpuni. Moutolu pea mei he ope, hangē ko ia naʻe fai atu ki ai e fakahohaʻa. ʻOsi tuku atu e polokalama ia ʻa e puleako, pea mo e ʻaʻahi ʻoku fai holo ʻe he fānau ako. Pea pehē ki he kolisi tutuku. Mou kātaki ʻo kau hifo ki he ngaahi fehiʻanga ʻo e feinga paʻanga ko eni. Ko ʻene paasi pē ʻa e feinga paʻanga pea mo e ngaahi kolo, ko ʻene ʻalu ia, heʻikai toe foki mai ia. Lava e honi. ʻAi, tau tukuange e faingamālie ki he hoa ʻo e Toloke Enterprise. ʻE fakahoko atu ʻa e taulunga ko eni. Mālō. Tuʻu ʻoku lava e lelei ʻo e langi. ʻA hono fuʻu mahu, pea mo hono masani. Ka ko e mata hono koloa ko e haʻa e ʻEiki Taʻehapulonga. Ka sio pau, te tau lata ai. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u, kuo fakakōuna he kau fefine mei he kali ko Mavaetangi, ko e ʻai ke u lele mai ʻo fakahoko atu ʻemau kiʻi tauʻolunga. Pea ko ia, ʻoku ou fakatapu atu Taʻahine Luseane Luani, Feituʻuna. Fakatapu atu ki he talēkita ʻo e TTI. Fakatapu atu ki he puleako, pehē ki he tiuta lahi, mo e kau tiuta. Mo kimoutolu e houʻeiki Kolisi Tutuku. ʻOku ou fakatapu atu kia kimoutolu. Fakatapu foki ki he kelekele ʻo e lotu. Pea pehē ki he kau faifekau. Fakatapu atu ki he taha kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Ko au, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku meʻimeʻi kākunga ke u haʻu ʻo lea he tauʻolunga ʻa Haʻasi ni. Naʻe ʻamanaki ke u lele mai, fakamanatu mai he tokoni puleako mālōlō ko ē ko Mele Taulanga, ke u manatuʻi ko au ia mei Tatakamotonga ʻoku ou Kolisi Tutuku au ai. Ka kuo u hiki mo e faliki ki Haʻasi ni. Pea ko ia, ʻoku ou loto lelei e kau fefine Kolisi Tutuku ʻo Haʻasi ni, ke u lele mai ki heni ʻo fakahoko atu ʻemau kiʻi tauʻolunga. Ko e tala eni naʻe fai mai kiate au, ʻalu pē kimuʻa ki hē ʻo fakamatala ko e kau ako lolotonga ʻoku nau toko tolu. Lolotonga ako, lolotonga ʻi Haʻasi ni ko e toko tolu. ʻO toko fā ʻaki, ngalo ia kinautolu ʻeku kiʻi taʻahine, he ko au ʻoku ou lotu pē ki Haʻasi ni siasi, toko fā ʻaki ʻeku kiʻi taʻahine, ʻeku kiʻi ʻofefine. Ko ia, pea ʻoku toko fā ʻa e kau ako lolotonga ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku mou sio mai ki he fuʻu lisi ko ē, tala mai ʻoku teʻeki ai ke ʻosi. Mahalo ʻoku feʻunga mo e toko 200 tupu. Kimoutolu ko ena, kau Kolisi Tutuku ʻa Haʻasi ni, ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Western Union, pea mo e MoneyGram. Mou tā mai e paʻanga, he ʻoku mou sio mai ʻoku mau siʻi fakaʻofa. Ko ʻemau nofo ko eni mālō mo e kokaʻanga mo e lālanga, ke siʻi maʻu ai haʻamau kiʻi sēniti. Pea ko ia, ʻoku nau loto pē ke lau, ke ui atu ʻa kinautolu ʻa e ngaahi hingoa ʻo e kau fefine Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote mei he kali ko Māvaetangi. Pea ko ia eni, ka ko e ʻuhinga foki ʻoku lahi ʻeku Facebook ʻoku ʻikai ke u kei lava au ʻo lau. Ko e ʻoku ou sio hifo ko hoku hingoa ʻoku nau hiki mai pē ʻo takimuʻa. Pea ko ia te u kole ki he kiʻi taʻahine ako ko eni ke ne ui atu e ngaahi hingoa ko ē, he ko e, ko ia. Laka mai ko ē. So, ui ho hingoa, ʻa e hingoa ke leʻo lahi, pea ʻoku ou kole atu kau fefine Kolisi Tutuku ʻo e kali ko Māvaetangi, mei Haʻasi ni mo Hamula. Mou ʻofa mai ʻo fakalava mai ʻetau konisesi, sio mai ki lavenga Tonga he tōtō atu. Pea ko ia ʻoku ʻoatu e kole kia moutolu, mou tā mai e paʻanga, he ʻoku mou sio mai ki he fakahemata ʻoku siʻi fai heʻetau fānau. Meleane Toloke, Mele Kātoa Tapa, Kāti Moala Liseli, ʻIlisapesi Foueti Folau, Talita Foueti, Pesi Fakatou Maʻulupe, Kulima Fakatou Maʻulupe, Tafihi Fakatou Maʻulupe, Fononga Manufekai, Hafoʻou Manufekai, ʻOfa Manufekai, ʻIlaisaane Manufekai, Faʻonelua Halatanu Telefoni, ʻIlisapesi Puamau, Nefu Puamau, Monū Puamau, ʻAlisi Nefu Puamau Fakavā, Hulita Puamau Kolo, Susana Popua Teu Haungatau, Mele Teu, ʻAna Teu, Heilala Napaʻa, Luisa Napaʻa, Velonika Kala Fakavā, Patiola Tufi, ʻApitanga Tufi, Siliva, Mafi Tufi, Sālote Tufi, Moʻunga Tufi, Mele Koula Saafi, Waikato Liva Lelenoa, ʻAna Taimani, Fīnau, Kulaea, Hone ʻo Kulaea Taungakava, Hone ʻo Faʻe Tafuna, Lusitania Taufa, ʻEseta Taufa, Mele Salina Taufa, ʻEva Taufa, Lile Talakima Lātū, Keasi Lātū, ʻElina Nisa Fakavā, Hufifale Nisa Fīnau, Taumohe Nisa, Noela Kilifi, Filaite Fakavā Hifo, Sepiuta Fakavā Toimeiʻapi, Telesa Tangimana, Sela Fakavā ʻAholelei, Pelisi ʻAholelei, ʻAulola ʻAholelei, ʻAnomata Nisa, Makelela Hakavalu, Halamehi Paea Hakavalu, Lafimoa Pōmana Nisa, ʻEseta Pōmana Wendy Matalave, Fisiʻiahi ʻOfa, ʻUheina Napaʻa Mafi, Kelela Paea Junior, Kalilea Paea, Kelela Paea, Faiana Fakavā Nofoʻakifolau, Poloni Ross, ʻAna Valeti Fakavā Fakahihifo, ʻIlaise Kata Fakavā, Malini Tangimana, Lātū Puamau Fusituʻa, ʻAfaki Saafi, ʻAivi Saafi, Kaveinga Tangimana, ʻAtelaite Tangimana, Maʻata Taunisila ʻAholelei, Ongo Paea, Lusi Taiamoni, Nanita Taiamoni, ʻEseta Taiamoni, Fololini Liuanga, Sesilia ʻAholelei, Winmila Kriu, Vaituolo Langi, Sela Langi, Paea Langi, Sesika Unu, Ongo ʻAlupe Paea, Kaloni Kali Paea, Wini Talanoa, Heleine Talanoa, Linda Tuituʻu, ʻElenoa Tuituʻu, Latai Tuituʻu, ʻAna Vaivela, ʻAsi Fakavā, Tilisa Fakavā. Ko e ako lolotonga, Pauline Kilifi, Marian Toloke, ʻElenoa Tuituʻu, Keiti Lātū. Mālō. Mālō. Mou pasipasiʻi mai Haʻasini mo e tokolahi ʻaupito. ʻIkai ke ngalo ʻa entertainer Fīnau, pea mo Siosi Fīnau entertainer, ʻoku ou talitali atu ki he kiʻi fika Western Union, ko eni ko tau kolo eni ʻoku tauʻolunga ko eni. Ko e kiʻi sila ko ē ʻoku fakahoko mai homau taki, ko e meʻaʻofa ia ʻa e talāsiti ʻa e siasi, ko e paʻanga ʻe 1000, ki he feinga paʻanga ʻoku fai. Pea ʻe pehē ni ʻemau anga ko ē, ʻa ʻemau tauʻolunga ʻe pehē ni. ʻE haʻu e kiʻi fefine ako ʻe taha, ʻa ia te ne tauʻolunga. ʻA ia te mau foʻi tauʻolunga mahalo ʻe tolu pe fā. ʻE ʻosi pē ko ia, MC, tānaki fakataha ia, ui ia ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻa Haʻasini. Ko e kole ia ʻoku fai atu. Ko ia ʻoku ʻofa atu kia moutolu, meia mautolu, ko e Haʻasini, ko e kaungāʻapi pē ʻo Lavengatonga. Mālō. Fakamālō atu. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa e faifekau, kau mai ʻa e fānau ako, pea pehē ki he kau kolisi tutuku, pea mei he funga laulea. ʻA ia naʻe siʻi fakahoko atu e mele taulanga ʻanenai. Feʻunga kotoa ia mo e paʻanga ʻe 12,301. 12,301. Sai. Teʻeki ke fai ʻetau tauʻolunga ko eni, mahino ko e tekiteki ē ʻo e tauʻolunga ko ē ʻa Haʻasini, paʻanga ʻe 1000. Koeʻuhi, ko hoʻomou fuʻu lisi lōloa ko eni naʻe toki ui. Kuo ʻosi maʻuloto e silini ko ē ki he tēpile. ʻOku fiemaʻu e paʻanga ia ʻe 6000, ke fakakakato ʻaki ke fika kātoa. Ko e Kolisi Kuini Sālote ʻoku fiemaʻu ia ke kakato. ʻE toe lava pē e talāsiti ʻa Haʻasini ʻo toe talāsiti. Sai, ʻe hoa faifekau mālōlō, fakahoko atu ki he tangataʻeiki faifekau, ko hoʻomou moʻua ia, mou fakalava ʻetau koniseti, tau talanoa paʻanga tautolu ia, ʻoua te tautolu ia ke fakalava, ke mou fakalava ʻetau koniseti ke 30,000. Ko e tauʻolunga e pō ni. Tala tā mai ʻetau fasi, paʻanga ʻe ʻElenoa Toetuʻu, toe tō mai ai mo e paʻanga ʻe 1000, ʻalu ʻaki ia paʻanga ʻe 2000. ʻA e tauʻolunga ko eni. Ko ʻene tātānaki pē, ke maʻu e paʻanga ʻe 6000 ko ē ʻoku fiemaʻu, ke fakakakato ʻaki ʻetau feinga paʻanga ʻo e pō ni. ʻOku kei māfana pē ʻa e houʻeiki fafine ia ʻo Haʻasini. Ko e kali ko Maʻangai Tangi, ʻoku ou laveʻi pē au ia. Ko ʻenau liʻulalo pē ʻanautolu, ka kuo nau ʻosi maʻu pē kinautolu ia. tahi kakalafua pē. Kae fakaʻauha ʻete talave. ʻI hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Tuʻu e ngaahi kakalafua pē. Ko e fika ena ʻoku fakahoko atu ʻanenai. Kae fakamaʻunga ʻa e siasi ko e paʻanga ʻete talave. Ke teke eni e ngaahi taulunga e fānau ako. Paʻanga ʻi hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. Mālō. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Kuo kapa, kuo kapa punga e ika lehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻO muʻa, ka ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko ʻUnilolo ʻa Halaevalu. Tuku ke tau, ʻo e maʻu ka malu efiafi. Kalaki pē ai. ʻO toli matala he takala fika ʻuluaki. Fakamāfana e feinga paʻanga ʻo e pō ni. Alaha mano ʻi pea talanoa huaʻaki. Ko Tohe ʻi lala fakaʻotusia pe uke talaki. ʻOku māfana e pō ni. ʻOku lava tokolahi mai e kai mai. Foaki pē mai paʻanga. Ke nau meʻa mo ia ʻOtoli matala he takala fika ʻuluaki. Alaha manongi pea talanoa huaʻaki. Ko Tohe ʻi lala fakaʻotusia pe uke talaki. Kuo kapa, kuo kapa punga e ika lehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻO tumu ʻo muʻa, ka ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko ʻUnilolo ʻa Halaevalu. Kuo kapa, kuo kapa punga e ika lehau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. ʻO tumu ʻo muʻa, ka ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, ko ʻUnilolo ʻa Halaevalu. Fakamālō atu ki he taulunga ko eni, taulunga ʻuluaki eni ʻo e fānau ako, pea mei he kali ko Māvaetangi. Ko e fika naʻa ku tuku atu, tuku pē kia Meleane ke toe tokoni mai pē, ko e fika naʻa ku tuku atu ki Haʻasini ke fakakakato ʻetau tolunga, ko e paʻanga ʻe 6,000. Ko ia, ko e mahino kuo tō eni 2,000 tupu, toe 3,000 tupu. ʻE ʻikai ke fai ha loto siʻi he ʻoku ne ʻi vaka pē. Ko e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga ko eni, ko e ako lolotonga ia, ko hono hingoa ko Pauline, ʻa ia ko hono tekiteki paʻanga 500. Mālie Haʻasini! Mālō Meleane, paʻanga 500. ʻAlu pē fika ke toe siʻi ange. siteki ko eni, mo e tō, ʻai ko e leʻo ʻAfilika, ʻe pē 3500. Mālō, mālō. Mahino ʻaupito pē foki ʻa e kiʻi mokomoko ʻa e ʻea. Tikilī selesiasi ʻe 21 ʻi he lolotonga ni. Lavenga Tonga. Ka ʻoku fakamāfanaʻi he ngaahi tauʻolunga mo e fakameʻite ʻa e kātoanga ʻo e koniseti Hala Fononga ki he Senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e fakaʻosiʻosi eni e feinga paʻanga ʻa e pō ni. Hāsini. Kātaki pē ʻoku ke sio noa ia, kae kau mai mo e fakapale. ʻIo. Ke tukutuku hifo e mataʻi fika ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e feinga. Mālō. Pēpē mo tolu ʻi tuʻa. ʻO kau mai fakapale, ʻo kau mai fakapale. Mo tolu pēpē ʻo kau. Peke ia leva tau fika. Mālō. Mālō. Taimi eni, ke mou tokoni mai ki he ngaahi faiʻanga, feinga paʻanga kātoa pē kuo fakahoko atu. Kau mai ki hoʻomou kolo, mo e feinga paʻanga ʻoku fai, tokoni ki hoʻomou pou, tau ua kau eni. Fai ʻo ai, ʻa e ko, ʻa e ko, fānau ako. Mālō. ʻIo, ʻoku kei hoko atu pē e māfana ia pea mo e fiefia e kāinga ko ia ʻo Haʻasini, ʻo Fātumu, ʻo Lavengatonga. Kae pē foki. Kae pē foki ki he kāinga ko ia ʻo Honolulu. faʻa lea atu. Mou tokanga mai. Toenga paʻanga ko ē naʻa mou kātoa fakamolemole toʻo, mou sio mai ki ha sini mo e masiva. Teʻeki ke lava hamau ʻinasi. Ko e tauʻolunga ko eni, tauʻolunga e Kolisi Tutuku ʻa Hāsini. Mou ʻunuʻunu mai kau Kolisi Tutuku ki muʻa ki hē. Ko ia. Ko e toko tolu pē. Tā mai ha fasi. Tā mai ha fasi e kau Kolisi Tutuku. Mālō, mālō Meleane, fakavelevela, mo e fakamāfana. Ko e tui pē ʻoku ʻalu hifo pē ʻetau fika, ke maʻu ʻetau fika kātoa. Teuteu mai pē kau ʻilo kava, mo kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau kau fakataha he pō ni. Teuteu mai pē ke lukulukuʻi ʻa e leva e fika ko eni ʻo tokoni ki ai, kava ki motu, kau mano kāinga. Tā mai fasi, tā mai fasi ia e kau Kolisi Tutuku ko eni. ʻIo. Mālō, mālō. Mālō ke mou tolu ia, ē. Kātaki pē tēpile, kiʻi fakaongo mai pē ʻa e talu ko ena kuo ʻosi, koeʻuhi ko ʻetau fika ko eni ʻoku fai ki ai e fakaʻamu. Ko ʻene maau pē fai mo tuku mai leva, tuliʻi leva māfana ʻene. Kiʻi fakamāʻopoʻopo ke vavevave he kuo ʻalu he tānaki Ko e lau ka e kāinga. Kuo mālie e ʻea ia ʻi Lavengatonga he pō ni. Mokomoko mai ʻa tuʻa ia, ka ʻoku māfana atu ʻa loto ia. ʻOku pehē e kātoanga ko ia mei Lavengatonga ʻi he pō ni. Kole pē ke u fakamalumalu atu he muʻaki tala fakatapu. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa tuʻa ko eni ke fakahoko atu ʻa e fakameʻite ʻa e kiʻi finemotuʻa ʻoku lolotonga ʻi he malaʻe ʻi he efiafi ni. Ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku teuteu ke fakameʻite, ko Marianne Toloke. Ko e ʻofefine siʻisiʻi taha ia ʻo e kelo Haʻasini ko ē ʻoku tuʻu atu ko heni. Pea ko ia ai ʻoku fakalata ʻete lakilele maʻa kita fakavelevela heni, ē? Ko ʻOkatopa, ko e kolo muʻa ia, ē? Kolo kakala, Haʻasini kotoa ko eni ʻoku haʻu ki heni, mou ʻalu ʻo pale, mahino? Tekiteki e tālunga, tola ʻe 5000. Fakamālō atu ko e fika naʻe fai ki ai e fakaʻamu ko e ikuna. Tā mai fasi. Pea toe teuteu mai pē mo e fakapale ke lahilahi. Tā mai fasi. Mālō. Tuku mai kau ifi. Tuku mai leva kau ifi. Tuliʻi leva māfana. ʻIo. Tupou Kolisi ke ke tuʻu hake muʻa, ke ta fai e faiva, mo e iku hake uta, pea talu ai ʻa Mokosi, ʻo tau kiʻi fonua, ko e kakau ʻi ʻa e kakala ʻo tapu ke muʻa. Tuʻu ia e tapuka, ʻai pē ke fakakaukau, ko siʻeta pē mai ke patei, ki he fale ʻo Pulau, ko ai ko Siliva, ka ko hai ke te ʻilo ko Alaku, naʻa ko haku ke siniu pē naʻe toki mai. Pea, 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 fiefia pea mo e tauʻolunga. Mālō atu Kaliko Māvaetangi, hono fakatautau ʻo tau langi. Māfana ʻa e feohi ʻoku tau fai, pea mo e foaki kuo tuku. Pea ʻoku meʻa e taʻahine ko Lady ʻIlivani, pehē ki he palesiteni ako pea mo e puleako, kau kolisi tutuku, ʻoku nau fiefia lahi ʻaupito he mahino mou māfana ke talitali e fononga ʻoku nau fai mai. ʻE Meleane Toloke, ʻoku ou fakamālō atu he tuli ʻetau hua, pea mo e fakaʻamu mo e fakaʻānaua ke fika kātoa ʻetau feinga paʻanga he pō ni, pea ʻoku ou fakamālō atu. Tuku ʻa e paʻanga, ko e tatali ange, toe ʻa taha ko hano loto. Toe ʻa taha ko hano loto. ʻIkai, tau fai ʻaki ia. Ko au hiki nima mai mei mui. Sai, ko e tau kei fakaongoongo pē ki he tauʻolunga Hasini, ke ʻomi hano ola. Ke tā pē ʻa fasi ka tau fakaongoongo ki Hasini, ē. ʻOsi pē ia kuo paasi leva ʻa e maika ia ke Ko e fakavelavela ʻoku fakahoko atu pea mei he holo ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Vaini, ʻo Lavengatonga ʻi he pō ni. Ngaahi ko e lau ʻa e fakataukei e polokalama pō ni. Kuo aʻu lelei ʻa e fika ia ne fai ki ai ʻa e fakaʻamu ki he uiui pea mo e koniseti e pō ni. ʻI he kiʻi taimi toutou pē. Ko e lau ia Lavengatonga, Hasini, Fatumu pea pehē foki ki Haveluliku. Short and sweet. Nounou kae mahinongofua. Mālō, kei fakamāʻopoʻopo pē tauʻolunga ʻa e Kaliko Māvaetangi. ʻAi pē pea tau fasi. Ne lava pē hono fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ko eni. Pea paasi leva ʻa e fatongia ia ʻi he puleako, pea mo e nautolu lava mai ke nau meʻa mai ʻo fakakakato, mo toki fai haʻatau lotu, mo toki tala ai ʻa ʻetau feinga paʻanga. Tau talitali pē ki he tēpile ke fakahoko mai lahi ʻa e tauʻolunga tāpuni. Fika nima. Lolotonga ko ia e kei fakamāʻopoʻopo ʻa e kōmiti, ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope. Fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu ʻa e fakamafola ki ha tapa pē ʻoku ke meʻa mai mei ai ki he ui ʻa e live streaming ʻa e Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Pea mei Lavengatonga ʻi he houa ni. Hopo mai e teine, pea tuʻu ʻo palika, pea teki ʻo vakai, pea tuli kaveinga, kuo lokoloko ā, pea te koloʻia, kuo nunu ʻa vakai, pea siu e liʻia. Hopo mai e teine, pea tuʻu ʻo vaʻinga, pea teki ʻo vakai, pea tuli kaveinga, kuo lokoloko ā, pea te koloʻia, kuo nunu ʻa vakai, pea siu e liʻia, ʻa e fanguna ke muʻa, ʻa e muʻa sifa, ʻa e lua pea kui ʻa papai, mata vakai ʻulua, ʻo ne kako takai, ʻo takai ʻa Siono lei pua ke te unga siʻafine, fai ʻene poula, siʻi tuitui vao, tuitui vao e makakolou pua tunu paketi ia, ʻi he kutu kouna. Māpō pē e tauʻolunga ko eni. E tauʻolunga tāpuni. ʻI he taimi tatau pē foki, ʻoku kei meʻa pē heni ʻa e houʻeiki, ʻa Lady Luseane Luani, pehē foki ki he faifekau. Ungatea Kata, kae ʻumaʻā foki ʻa Sela Latailakepa. Pehē foki kia Viola Palu, ʻumaʻā e kau fefine. ʻA e kau muʻaki, kau Kolisi Tutuku, houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku mahino foki ʻa e kiʻi mokomoko e ʻea he pō ni ʻi Lavengatonga. ʻIkai ke tuka ai ʻa e māfana ʻo e holo ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Lavengatonga. Kae mo e mou meʻa, pea ʻoku ou fakamolemole atu. Ka ʻoku tau kei fakaongoongo pē ki he tauʻolunga tāpuni. ʻOmai ʻa hono ola, pea toki paasi leva e fatongia ia ki he Palesiteni Ako, mo e Pule Ako. Ki he tau fānau, pea mo e ifi, pea mo e pasi kuo ʻomai. Fakamālō atu ki he tauʻolunga tāpuni. Hangē ko ia naʻe fai atu ki ai e fakalaulaunoa pea mei he motuʻa ni. Ko e fakaʻamu foki ki he tauʻolunga tāpuni, ki he paʻanga ʻe 6000. Kuo ʻalu fakamailiua ʻa e kāinga mei Kalikomāvae Tangi ʻo moʻua ki he paʻanga ʻe 8105. 8105. Ko ia ko e ngataʻanga e feinga paʻanga e pō ni, kae paasi muʻa ʻa e Maika ia. ʻI he kau fononga pea mei kolo ke nau kātaki mai ʻo fakakakato e fatongia. Mālō. Ko e māfana ia ʻo e pō ni. Mahino pē foki e tokolahi ʻaupito ʻa e kāinga ko ia kuo nau lava mai he pō ni ke kaungā fakamoʻoni ki he tā e ʻuluafi pea mei Vāhenga Hahake ʻi he teuaki ko ia ʻo e senituli. ʻI hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele tupuʻa ʻa e lotu kuo fakatapui ke tauhi ai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Fakatapu ki he Taʻahine ko Lady Luani, kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu ki he fakataukei ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he fakatapu kuo ne ʻosi aofaki, kae ʻatā moʻoku ke u fakafofonga atu. Hangē ko e fakaafe kuo fai, ʻa e fononga kuo fai mei kolo. Mau muimui mai ʻi he fefine ko Lady Luani, taki ʻo e Laʻisima, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi ʻo e Kolisi Tutuku, kau kolisi muʻa, hoa e faifekau, Vaiola Palu, sea ʻo e PTA, kae ʻumaʻā e palesiteni ako, talēkita ʻo e TTI. Muimui fononga atu ai ʻa e finemotuʻa ni kae ʻumaʻā e kolisi lolotonga. Ke u fakafofonga atu ha fakamālō koeʻuhi ko e ngāue lahi ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e efiafi ko eni. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakafetaulaki hotau ngaahi hala fononga. Fakafetaʻi lahi homau ngaahi loto koeʻuhi ko e tali lelei ʻi he ngaahi potu siasi, Haveluliku, kaeʻumaʻā Fātumu, Lavengatonga, Haʻasini mo Hamula, ke mau lele mai ai ke fai ʻa e fakatangi ʻo e efiafi ko eni. Ko e fakatangi naʻe fai mai naʻe tōmuʻa fakahohaʻa mai ki he ngaahi potu siasi ʻa e Kolisi Lolotonga ʻi he taumuʻa ko e langa fakalakalaka ʻo e malaʻe ako. Fai ʻa e fakataha pea mo e Kolisi Tutuku, pea fakataumuʻa tonu ange ai ʻa ʻemau fononga. Ke kāfataha ʻa e Kolisi Lolotonga, Kolisi Tutuku, kaeʻumaʻā e PTA, mau fofonga taha ʻa e fakatangi ʻoku mau fai, ko e hā e koini ʻoku maʻu, ke tokoni ia ke fakapaʻanga ʻaki ʻa e poloseki langa fakalakalaka ʻo e ʻapiako ako nofo maʻu. Tuku ki mui ʻa e Fale Saienisi ka ʻiloange ʻoku toki ʻi ai hano koini. Ka ʻoku haka ʻi he langi kuo tau ʻa e loto ʻo e Kolisi Lolotonga ke poupou ki he kaveinga ko ia kuo langa ngāue ai ʻa e Taʻahine Kuini, ko e pataloni ʻo e Kolisi Tutuku, kaeʻumaʻā Lady Luani, ke mau kau fakataha ʻi he poloseki ko ia kuo kamata, ko hono fakalakalaka ʻo e ʻapiako ako nofo maʻu. Mau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama. Pea ko e ngaahi uike ʻe ua kuo hili, naʻe totonu ke kamata ai. Kole mai Kolisi Tutuku. Hiki ki mui ʻa e ongo kolo ko ia. Tau kamata ʻi fē ia? Tau hangatonu ki Lavengatonga. Hangē ko e fakahohaʻa naʻe fai atu kimuʻa, hangē ʻoku ngali fakatupakē. Kae hangē pē ʻoku mau loto lahi, he ʻemau ʻiloʻi ko e fononga ʻoku mau fai mai, ko e fononga ki he tuʻa liku Tonga. ʻOku angi mokomoko ʻa hono meʻa hono kotoa. Koeʻuhi he ʻoku tōmuʻa ʻinasi ʻa e tuʻa liku Tonga ʻi he mokomoko ʻo e ʻea ʻo e pole Saute. Pea neongo ai ha fakatupakē ha ui tokoni, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e tangata ʻo e tuʻa liku Tonga ke taʻalo ʻi he loto māfana pea mo e loto mokomoko. Mau ō mai pē ʻo mamata ki he talitali kakai kuo mou fai, kaeʻumaʻā e tātānaki kuo fai ʻi he Kolisi Tutuku, Kolisi Lolotonga, pea fiefia ai ʻa homau ngaahi loto. Ko e ngāue ʻoku mau ʻi heni ai, mau ō mai ʻo mamata ki he kau Kolisi Tutuku, pea fiefia homau loto ʻoku ʻi heni ʻa e Tokoni Puleako Mālōlō, Mele Fīnau ko e ʻōfisa ako, kaeʻumaʻā e houʻeiki Kolisi Tutuku kehekehe. Naʻa ku nofo ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi hingoa ʻi he lekooti, tohi lekooti ʻa e Kolisi Lolotonga. Pea ko e tohi lekooti ʻa e Kolisi Lolotonga ʻoku kamata e Kolisi Kuini Sālote he 1926. ʻIkai ke ʻi ai ha tohi ia he 1926. Kei kumi e 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Faifai ange pea u maʻu ʻa e kiʻi hingoa ʻe taha. Kou pehē, ko fē nai ha kolo ʻi Fātumu, Haʻasini, Hamula, kaeʻumaʻā ʻa Lavengatonga, Haveluliku ʻe tōmuʻa ʻasi hake ʻi he lēsisita ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻUluaki hingoa naʻa ku mamata ki ai, ko e kiʻi hingoa mei Hamula. Ko e kiʻi kaunanga, kātaki ange ʻo ʻomai ʻeku kato. Mahuʻinga ke u hanga ʻo ui ʻa e kiʻi hingoa ko eni, koeʻuhi he ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga ʻoku nau meʻa mai he ngalu ope, kaeʻumaʻā e ngalu ʻea, pea ʻoku ou pehē, te u lava mai, koeʻuhi ke fakahoko atu ʻa e ngaahi hingoa ko eni. Kātaki fakamolemole he fakafōtunga e lea ʻo e efiafi ko eni. 1937, mei Hamula, kiʻi taʻahine naʻe taʻu 16, hū ʻo foomu 2, foomu 3, foomu 4, foomu 5, toki nofo ʻi he 1941, ko Antimoni Vili. ʻIkai ke u laveʻi pe ʻoku ʻi ai hano hako heni. Hoko hake he lekooti 1939, kiʻi kaunanga mei Haveluliku, naʻe hū ki he Kolisi Kuini Sālote, teʻeki ke aʻu e Kolisi Kuini Sālote he taimi ko ia ʻo taʻu 15. Kiʻi taʻahine taʻu 14, foomu 3, foomu 4, mei Haveluliku ko Seini Pupungatoa. Pea ʻi he 1946, ko e kiʻi taʻahine naʻe hū mei Fātumu, ʻoku tohi ai Fātumu ʻAhau, taʻu 13, form 3, form 4, form 5 pea form 6. Naʻa ne kapiteni he sivi Maamaloa mo e Loumaile. Pea Loumaile ʻi he 1950. Ko e kiʻi kaunanga ko eni, naʻe pekia ia he 1951. Ko hono hingoa ko Fīnau Leleipetonga. Pea te u lau ai pē ʻa e kiʻi hingoa fakaʻosi pē ko eni, mei Fātumu, hū he 1947, taʻu 15, form 2, form 3, form 4, form 5, naʻe pau ke nofo ia he 1950, ko e hiki ko ē ʻe he puleako, nofo ke tokoni ki ʻapi. Ko hono hingoa ko Kato Kakala. ʻIkai ke u laveʻi pe ʻoku ʻi ai hano hako heni. Ka ʻo kapau ʻoku meʻa mai ʻa hono kāinga ʻo e faʻahinga ko eni he ngaluʻea, ʻoku tau tui pē ko e kau fuofua hū eni ki he Kolisi Kuini Sālote ʻi he ngaahi kolisi tutuku. Ko ʻeku kiʻi lisi ka u ui atu ai pē. Mei Fātumu he 1949, naʻe hū ai e tokotaha ko Nāʻuli Tione. Mei Fātumu ʻi he 1949, ʻo Tolose Tavake. Mei Haʻasini he 1950, Nusi Puamau. Te u ngata hē. Ka ʻoku tau tui pē, ko e faʻahinga ko eni kuo nau pekia, pau ʻoku nau kei lelei, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka ʻoku tau tui ʻoku ʻi ai hano ngaahi hako heni. Pea ko e faʻahinga ko eni ʻo fakatatau ki he lēkooti, ko kinautolu ʻa e kau fuofua hū ki he Kolisi Kuini Sālote, ʻa ē ʻoku hā ʻi he lēkooti. Ka maʻu ha lēkooti he 1926, 27, 28 ʻo lele mai ki he 1936, toe ʻasi ai ha taha mei he Tuʻaliki Tonga, pau pē ke fakahoko mai he ngaluʻea. ʻOku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ke meaʻi he taha hono kotoa pē. Ko e fakamālō ʻoku mau fai, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻofa kuo mou ʻomai. Pea, fē tau kiʻi laʻi pepa. Mau fakatauange pē, tāpuekina pea fakafonu he ʻEiki ʻa e ngaahi ʻaiʻanga meʻa kuo fakaʻaumaha, koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa. Ko e Falaite, te mau lele atu ai ki Pelehake, ʻAlaki pea mo Holonga. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku mamata mai e ngaahi kau kolisi tutuku, fakaʻamu pē ke ui atu mo e kau kolisi tutuku ʻo hangē tofu pē ko eni, koeʻuhi ke ʻi ai ha manatu ʻofa, pea tokoniʻi ʻa e feinga ʻoku fai. Fakatauange ke nofoʻia he ʻOtua kimoutolu hono kotoa pē, ko e fakakakato e fakamālō, tuku ke ʻo e ʻOtua ʻa e fakamālō ʻoku fai mei langi. Ko e ʻofa ʻoku tau tānaki he efiafi ni mo ʻemau loto houngaʻia, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 32,239. 32,239 mo e sēniti ʻe 50. Mālō, ko e kakato ia e fakamālō. Fēfē ʻa e tau lotu? Fakakakato atu ai pē he finemotuʻa ni ʻa e lotu. foaki, mau ō mai ʻo ako sope ʻi he foaki naʻe fai ʻe he ʻAfiona. Ko e foaki naʻa ke fai, naʻa ke tuʻutuʻuni ai ki he ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻAfiona, ke hifo ki māmani. Pea ko e foaki ko ia naʻa ke fai, naʻa ke fekau ki he ʻAlo ko ia ko e Pilinisi ʻo Langi, hifo ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea tala leva ʻe he punake, kuo līʻoa mai ʻa langi. Kuo ʻi māmani ʻa e Pilinisi ʻo e Melino, kuo hanga ʻe he ʻAfiona ʻo lilingi mai ʻa langi, lī pea mo e ʻoa, ke mahino ʻoku pehē ʻa e foaki. Foaki ʻo e efiafi ko eni, hangē ko e toutou uingakiʻi kuo fai. ʻOfeina mai ʻemau tauʻolunga, koeʻuhi he ʻoku toe pē ke lī ki loto ʻemau ngaahi ʻoa. Mamahiʻi meʻa ia ʻoku fai ʻe he kakai ʻo e siasi. Ngaahi kolo ko eni kuo mau ō mai ʻo fai ʻa e fakatangitangi, koeʻuhi ko e ako ki he kahaʻu ʻo ʻemau fānau. Meʻa neongo hangē ko e tukuhua ko e kiʻi laini ʻauti nounou, taimi nounou, ko e pulu vave. Kae taau pē kuo ke fakatoka he loto ʻo e siʻi kāinga ni ʻa e loto lelei mo e loto fie talangofua. Pea neongo ko e tuʻu hake, ko e loto ia ʻoku fakaʻamu, pea hangē mai naʻe nau lau afe, lau mano ʻi he paʻanga ʻoku maʻu. Tuʻu hake ai kiʻi uitou, meʻa ē ʻoku maʻu he kiʻi taimi nounou. Ko e meʻa ʻoku maʻu, ko e ʻosiʻosingamālie ia. Ko e foaki ʻo e ʻaho ni, ʻikai toe kehekehe ia mo e kiʻi koini ʻa e uitou. Siʻisiʻi ia ki he vakai ʻa e tuʻumālie, kae hoko ia ke masiva mo pakupaku ai ʻa e uitou līʻoa moʻui ko eni. Ko e 30,000 ko ē ʻOtua, mataʻikoloa ia ki he moʻui ʻa kimautolu kuo mau lava mai. Mau ʻilo, ko e ʻaʻau pē, ʻaʻau pē ke ʻosi. ʻE lī kātoa ki loto. Koeʻuhi ko e mamahiʻi e ako, mamahiʻi e kahaʻu ʻo ʻemau fānau. Kaveinga kuo tuku, ko e teuteu ha fale mohe, kae ʻumaʻā e holo, kātoa e ngaahi ʻēlia ko ia. Ko e fānau te nau ʻolunga māfana ai, koeʻuhi ko e koini efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e meʻa tonu heni ʻa Leiti Luani. Taki e toʻu ako ʻoku taku, ko e toʻu ako Laisima. Ko e siʻi kau kolisi tutuku mei he 1970 ʻo fai mai. ʻOku nau kei maʻu ʻa e ivi mo e mālohi ke fai holo e fakatangitangi. Fakafetaʻi, moʻoni pē ʻa e punake. Ko e hapai pē mo e muimui ʻa e houʻeiki, taki muʻa ʻa e houʻeiki he lotu. ʻIkai toe fai ha loto ha taha. Mau muimui pē. Mau muimui pē he sekelitali lahi ʻo e kolisi tutuku. Talēkita ʻo e TTI ka ko e palesiteni ako. Sea ʻo e PTA. Kae ʻumaʻā e kau kolisi muʻa ʻoku nau ʻi heni. Mau ō mai ke mau kī tokolahi. Fanga kiʻi veka ʻe tō ai ʻa e tāpuaki mei langi. Ko eni kuo fakamoʻoni ʻa e ngaahi siasi. Lavenga Tonga, Haʻasini, Hamula, Fātumu, Haveluliku. Ko eni kuo tau kaungā kī he efiafi ko eni ʻi hoʻo kaveinga fefine Kuini Sālote. Ko eni ko ena. Fakatauange ke lava ai ha kiʻi laʻi kapa. Pea te mau foki kimautolu ʻe ʻOtua, kuo moʻu ʻemau ngaahi ʻaiʻanga meʻa. Kae fēfē kiʻi konga mā ʻapongipongi ai ki he ngaahi loto fale mo e ngaahi fofongaʻi fāmili. ʻOtua, liliu ange ʻa e hounga homau ngaahi loto, ko e tāpuaki mo e tokonaki maʻa e ngaahi fāmili kuo fakaʻaumaha e ngaahi ʻaiʻanga meʻa. Tauange ke tāpuekina kinautolu. Fakaivia ʻi he sino, ʻatamai mo e laumālie. Pe ʻe te ke fakafoki ʻi he koini, pe ko e paʻanga, pe ko e tāpuaki. Kae kehe ʻOtua, ke hā kiate kinautolu ʻa e hounga ki homau loto. Pea ko eni ʻoku mau lōnuku heni mo e fānau. Nau mamata ʻi he ʻaho ni. ʻOku pehē ʻa e ngāue he siasi. ʻOku pehē ʻa e muimui ki he tui he ʻAfiona. ʻOku pikipiki uma. Kae ʻumaʻā e vaevae manava ʻoku mau fai. Taimi ʻoku fokotuʻu ai ʻa e kaveinga, kātoa ki ai. Pea ʻoku mau fakamālō atu ʻa e ʻOtua. Mau hapai hake kātoa e ngāue kuo mau fai. Fakafoki e lāngilangi ki he ʻAfiona. Ke ʻoʻou maʻu pē ʻa e kolōlia ʻo taʻengata. Tofa mai ha hala ka mau ka mātuku. Takimuʻa ka mau muimui atu ʻo takitaha ʻave hao kimautolu ki homau ngaahi nofoʻanga. Mau maʻu ai ʻa e mālōlō pea mau ʻā pea uhu ʻo tala ho lāngilangi pea mo ho nāunau. Mau lotu mo kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu hono kotoa pē, ʻo ʻene hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kakato e koniseti pea mo e tā ʻuluafi ʻi he koniseti feinga paʻanga Hala Fononga ki he Senituli ʻa e Kolisi Tutuku pea mo e kau ako tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote pea mo e Funga Laulea Kali ko Māvaetangi, ko e Makatola Maui pea mo e Vai ko Hikisia, Likisia ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē naʻa ʻoatu lelei atu ʻa e fakamafola ki ha tapa pē ʻoku ke meʻa mai ki he ui ʻa e Broadcom FM 87.5 Broadcasting pea mei Lavenga Tonga. Fie fakafofongaʻi atu e kau fakafatongia ʻo e houa ni, ko ʻAlipate Kisina, Uepi Junior Lea, pehē foki kia Filia Paea, Sione Fukofuka, kae ʻumaʻā foki ʻa Nafualu Takafua, ko au Mesaka Famokioa, tau toki hoko atu ʻi he Falaite. Ka mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.